Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa walah. Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dimuliakan, sebelum kita mulakan, marilah kita membaca Al-Fatihah dengan harapan mudah-mudahan kita sentiasa diberi sehat wal afiah oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kawan-kawan kita yang sakit disembuhkan oleh Allah, dan yang mereka mendapat ada kesusahan dipermudahkan urusannya oleh Allah Subhanahu wa taala, dan juga mudah-mudahan wabah penyakit sekarang ini yang sedang melanda di mana-mana tempat cepat diangkat oleh Allah dan dibersihkan oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita semuanya dapat hidup seperti sedia kala, dan juga mudah-mudahan mereka yang sedang ditimpa musibah tersebut diberi ketabahan dan kecekalan oleh Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian saya muliakan, jadi kita sambung pengajian kita, yaitu membaca kitab Shalihin, tajuk Kitabus Salam, yaitu Kitabus Salam, kitab menjelaskan tentang perkara-perkara yang berkaitan dengan salam, dan di antara tajuk yang ada ke dalamnya adalah Babu Fadlis Salam wal Amri bi Ifsyaihi. Itu bab tentang keutamaan salam dan perintah untuk menyebarluaskan salam. Dalam surah An-Nur ayatnya ke-27, Allah Subhanahu wa taala berfirman, Ya ayyuhalladzina amanu la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Dzalikum khairul lakum la'allakum tadhakkarun. Baik. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menyeru kepada kita orang-orang yang beriman. Inilah merupakan tanda bahwa Allah Subhanahu wa taala amat sayangkan kepada kita semuanya, sehingga kan Allah menyeru kepada kita agar kita dapat melakukan perkara-perkara yang baik, perkara-perkara yang bermanfaat, perkara-perkara yang dapat menjaga kehidupan kita, yang faedahnya adalah dapat kita rasai baik di dunia maupun di akhirat. Di antara petunjuk Allah Subhanahu wa taala ini adalah yaitu bahwa Allah Subhanahu wa taala melarang kepada kita untuk masuk ke rumah yang bukan rumah kita, sehingga akan kita ini minta izin dan memberi salam kepada penghuni rumahnya. Tuan-tuan dan puan-puan semua saya muliakan, kalau kita lihat dalam ayat ini, Allah SWT menjelaskannya dengan firman-Nya, La tadkhulu buyutan ghaira buyutikum. Itu adalah, janganlah kamu semua masuk rumah-rumah selain rumah-rumah kamu. Sehingga kan hatta tasta'nisu, sehingga kamu semua minta izin, wa tusallimu, dan kamu beri salam ala ahliha, terhadap penghuni ataupun orang yang punya rumah tersebut. Di dalam bahasa Arab, la tadkhulu buyutan adalah bentuk daripada larangan. Allah mencegah kepada kita semuanya untuk masuk. Dan juga ada kata-kata hatta, sehingga lil ghayah, bermain ada satu
petunjuk Allah atau satu larangan daripada Allah Subhanahu wa taala yang mesti kita ambil berat, ambil perhatian. Sebab kita langgar perkara ini, maka akan menyebabkan perkara-perkara yang tidak baik yang akan berlaku dalam kehidupan kita. Allah Subhanahu wa taala menjelaskan satu perkara dalam Al-Qur'an bukanlah perkara yang main-main. Itu menandakan perkara yang besar, perkara yang mesti kita ambil perhatian untuk kita laksanakan dalam kehidupan seharian kita. Sekiranya kita tidak melakukannya, maka akan terjadi bermacam-macam perkara yang tidak baik dalam kehidupan kita. Demikian di antara petunjuk Allah adalah kita dilarang masuk ke rumah yang bukan rumah kita, sehingga kita mendapatkan keizinan dan memberi salam kepada pemilik rumah tersebut ataupun penghuni rumah tersebut. Jadi Allah firman, la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha. Ya. Tuan-tuan dan puan-puan semuanya yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Memang terbukti banyak kejadian-kejadian dalam masyarakat yang tidak baik ketika orang masuk rumah orang tanpa minta izin. Seperti terjadinya perumpakan, terjadinya merogol orang dan sebagainya. Itu adalah di antara sebabnya adalah masuk rumah orang tanpa minta izin. Itu adalah perkara yang berlaku. Karena demikian, hendaklah kita ikuti perintah Allah SWT ini untuk kita sentiasa minta izin ataupun kita beri salam kepada setiap kita hendak masuk ke rumah orang. Tuan-tuan dan puan-puan semua saya muliakan, bagaimanapun juga dalam Al-Quran kata-kata buyut adalah jamak bait rumah. Cuma dalam bait rumah ini ketika kita kaitkan dengan salam, maka ada 3 bahagian. Satu adalah rumah yang bukan rumah kita. Yang kedua adalah rumah kita sendiri ataupun rumah-rumah yang berkaitan dengan famili kita. Yang ketiga adalah tempat-tempat yang tidak dihuni oleh orang secara tetap, seperti office, seperti tempat-tempat perniagaan dan sebagainya, jadi mana orang tinggal di situ sementara saja kemudian balik ke rumah masing-masing. Maka dalam cara kita mengucapkan salam ataupun memberikan salam ataupun izin adalah ada bahagian masing-masing. Yang pertama dalam ayat ini, yaitu ayat yang ke-27 dari surah An-Nur, yaitu memerintahkan kepada kita agar kita sentiasa minta izin dan memberi salam kepada penghuninya ketika kita hendak masuk ke rumah tersebut. Terus yang kedua adalah kalau kita masuk ke rumah kita sendiri ataupun ke rumah yang masih ada kaitan dengan kita seperti rumah paman, rumah pakcik dan sebagainya, maka kita digalakkan, diperintahkan oleh Allah SWT memberikan salam kepada penghuninya. Di dalam surah An-Nur ayat yang 61 Allah berfirman, فَإِذَا دَخَلْتُمْ بُيُوتًا فَسَلِّمُوا عَلَىٰ أَنفُسِكُمْ تَحِيَّةً مِنْ عِنْدِ اللَّهِ مُبَارَكَةً طَيِّبَةً. Jadi artinya jikalau kamu semua memasuki rumah, maka ucapkanlah buyutan, rumah-rumah di sini maksudnya adalah seperti kalau kita kaitkan dengan ayat ini pada kalimat-kalimat sebelumnya adalah itu mengandungi rumah-rumah yang berkaitan dengan kekeluargaan. Maka ketika itu, maka kita ini hanya diperintahkan oleh Allah SWT untuk memberikan salam kepada penghuninya. Kalau rumah yang bukan rumah kita, pertama adalah kita diperintahkan untuk minta izin dan juga adalah memberi salam. Tapi kalau itu rumah kita sendiri ataupun rumah anggota keluarga kita diperintahkan untuk memberikan salam kepada mereka. Itu perbedaannya. Kenapa kita mesti minta izin ataupun juga memberikan salam ketika kita masuk ke rumah orang lain? Pertama adalah untuk mengelakkan berlakunya ataupun kita melihat perkara-perkara yang tak sepatutnya kita lihat.
seperti melihat aurat orang ataupun keaiban-keaiban yang sepatutnya ditutupi, yang tak perlu diketahui oleh orang lain yang berkaitan dengan keluarga tersebut. Dan sekaligus adalah dalam rangka kita ini mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala dan dalam rangka untuk menjauhi daripada perkara-perkara yang akan berlaku yang tak baik yang berkaitan dengan rumah tersebut. Terus di antara faedah kita memberikan salam, ya, memberikan salam baik pada rumah kita sendiri, keluarga kita, ataupun rumah orang lain adalah dengan harapan agar supaya Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan keberkatan, kebaikan kepada rumah-rumah kita ataupun rumah-rumah yang kita hendak masuk ke dalam rumah tersebut. Ada banyak riwayat dijelaskan dalam hadis-hadis di mana ketika baginda Nabi Muhammad SAW hendak masuk ke rumah seseorang, maka Rasulullah memberikan salam kepada penghuni rumah tersebut, dan ada sebahagian daripada yang berlaku penghuninya menjawab salam dengan pelan-pelan yang tidak didengar oleh baginda Nabi Muhammad SAW, sehingga baginda Nabi Muhammad SAW mengulangi salamnya sampai 3 kali dengan harapan penghuni tersebut adalah mendapatkan doa daripada salam baginda Nabi Muhammad SAW. Baru selepas yang ketiga kalinya, maka sahabat tersebut keluar dan menjumpai baginda Nabi Muhammad SAW dan menjelaskan perkara yang sebenarnya. Bukan tidak menjawab salam baginda Rasulullah, tetapi mereka mengharapkan doa-doa baginda Rasulullah yang terdapat dalam salam. Kalau kita perhatikan dalam ucapan salam seperti Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, setelah mengandungi doa-doa yang kita harapkan dalam kehidupan seharian kita, yaitu adalah pertama Assalamualaikum, itu adalah tentang kesejahteraan, warahmatullahi, dan yang kedua adalah mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa taala, wabarakatuh, dan mendapatkan keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Tiga perkara ini adalah perkara yang memang diharapkan oleh semua orang hidup di dunia ataupun di akhirat, yaitu adalah kesejahteraan, mendapatkan rahmat Allah, dan mendapatkan keberkatan dalam hidupnya. Dengan demikian tuan-tuan dan puan-puan saya muliakan, sekiranya perkara ini sering kita ucapkan ketika kita hendak masuk rumah, ketika kita hendak keluar rumah, kita jumpa sama kawan dan sebagainya, maka bermakna kita akan menyebarluaskan kebaikan, akan menyebarluaskan keberkatan dalam kehidupan kita. Tuan-tuan dan puan-puan semuanya yang saya muliakan, demikian tadi dalam ayat yang ke-27 surah An-Nur, diakhiri dengan firman Allah, Zalikum khairul lakum la'allakum tazakkarun. Yang demikian itu adalah artinya meminta izin dan memberi salam adalah lebih baik untuk kamu semua. La'allakum tazakkarun, sekiranya kamu semua adalah mengambil pengajaran untuk diamalkan dalam kehidupan kita. Tuan-tuan dan puan-puan semuanya yang saya muliakan, jadi jelas sekali itu di antara kebaikan keutamaan orang memberi salam. Orang minta izin ketika hendak masuk ke rumah orang lain, dan memberi salam kepada anggota keluarga sendiri ketika hendak masuk ke rumah sendiri untuk mendatangkan keberkatan. Demikian juga adalah dalam surah ayat yang kedua tadi itu, surah An-Nur ayat ke-61 dikatakan, Fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan thayyibah. Jadi tahiyatan min indillah merupakan penghormatan si Allah Subhanahu wa taala, mubarakatan yang diberkati, thayyibatan yang baik. Itu di antara perkara-perkara yang diperolehi ketika orang itu adalah mengucapkan salam kepada anggota keluarganya. Tuan-tuan dan puan-puan semuanya yang saya muliakan, itulah di antara sebahagian daripada keutamaan mengucapkan salam kepada orang lain, kepada keluarga dan sebagainya. Tuan-tuan dan puan-puan semua saya muliakan, dalam surah An-Nisa ayat ke-86 Allah berfirman,
Wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Apabila kamu diberi penghormatan dengan satu penghormatan, fahayyu bi ahsana minha, maka hendaklah kamu menjawab penghormatan tersebut bi ahsana minha, dengan jawaban yang lebih baik daripada penghormatan itu, aurudduha, ataupun kamu menjawabnya yang sama dengannya. Tuan-tuan dan puan-puan semua saya muliakan, dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala mengajar kepada kita, ketika kita diberi penghormatan oleh orang lain, maka digalakkan sekurang-kurang kita menjawab, memberi balasan yang sama. Ataupun yang utama adalah memberikan yang lebih baik daripada apa yang orang beri sebagai penghormatan kepada kita. Sebagai contoh, kalau ada orang bersalam kepada kita, Assalamualaikum, kita jawab Waalaikumsalam warahmatullah. Kalau ada orang mengucapkan salam kepada kita, Assalamualaikum warahmatullah, maka kita jawab Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maka orang memberi dua kepada kita, kita beri balik kepada ketiga perkara adalah itu namanya fahayyu bi ahsana minha. Ketika ada orang bersalam Assalamualaikum waalaikumsalam waalaikumsalam, yang sebenarnya itu adalah namanya aurudduha, ataupun yang sama, yang setimpal dengan apa yang orang beri. Tuan-tuan dan puan-puan yang memuliakan, demikianlah diantara cara-cara kita memberi salam kepada orang lain, yaitu dengan kalimat-kalimat yang telah ditentukan, yang telah diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi dalam hadis juga pernah dijelaskan bahwa Allah Subhanahu wa taala menyuruh kepada Nabi Adam untuk memberi salam kepada para malaikat, dan salam adalah akan menjadi salam yang akan diikuti oleh anak cucunya. Jadi assalamualaikum. Maka mereka menjawab Waalaikumsalam warahmatullah. Tuan-tuan dan puan-puan yang muliakan, demikian ini diantara sighah-sighah ataupun kalimat-kalimat ucapan penghormatan salam ketika kita berjumpa dengan kawan-kawan kita. Itu satu kalimat yang diajarkan langsung oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Adam alaihissalatu wassalam, dan kita ikut sampai zaman sekarang ini, dan diajarkan dalam Al-Quran dan digalakkan oleh Allah, diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita dapat melaksanakannya. Tuan-tuan dan puan-puan semua yang saya muliakan, jadi amat banyak sekali manfaat-manfaat yang kita perolehi ketika kita ini adalah memberi salam kepada orang lain, seperti salam yang diajarkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan dan puan-puan semuanya yang saya muliakan, ya. Terus di antara keutamaan memberi salam seperti apa yang disabdakan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang diriwayatkan oleh imam-imam hadis muttafaq alaih daripada sahabat Abdullah bin Amr bin As, di mana ketika salah seseorang bertanya kepada baginda Nabi Muhammad SAW dengan mengatakan ayul islami khairun, manakah amal-amal dalam Islam yang paling utama, yang bagus? Qala, maka baginda Rasulullah SAW menjawab tut'imut ta'am, kamu memberikan makanan, wa taqra'us salam, dan kamu mengucapkan salam, ala man arafta wa man lam ta'rif, terhadap orang yang kamu kenali dan terhadap orang yang tidak kamu kenali. Jadi bermakna tuan-tuan dan puan-puan muliakan, kalau kita tidak mendapatkan seperti apa yang disabdakan oleh baginda Nabi Muhammad SAW, adalah kita dapat mengamalkan amal-amalan yang terpuji, yang dipuji oleh Allah SWT, yang dipuji oleh baginda Rasulullah SAW, sekaligus mendatangkan kebaikan dalam kehidupan kita adalah, pertama, kita suka memberikan makanan kepada orang lain, orang memberikan makanan. Yang kedua adalah kita mengucapkan salam, menyebarluaskan salam kepada orang yang kita kenali ataupun kepada orang yang tidak kita kenali. Yang penting itu adalah orang-orang yang berhak untuk mendapatkan salam. Tuan-tuan dan pensemuliakan, demikian juga dalam hadis yang lain, hadis yang
riwayatkan oleh Imam Tirmidzi daripada sahabat Abi Yusuf Abdullah bin Salam radhiyallahu an, dia berkata, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ayuhan nas afshush salam wa at'imut ta'am wasilul arham wasallu wan nasu niyam tadkhul jannah bisalam. Saya mendengar baginda Nabi Muhammad SAW bersabda, wahai para manusia, hendaklah kamu semua menyebarluaskan salam dan memberikan makanan kepada orang-orang yang memerlukan makan, dan kamu semua menyambungkan tali kekeluargaan, dan kamu semua salat sedangkan manusia tidur, artinya adalah salat malam. Maka ketika kita mengamalkan keempat-empat perkara ini, pertama adalah menyebarluaskan salam, memberikan makanan, dan juga menyambungkan tali persaudaraan dalam keluarga, sekaligus sembahyang malam, maka kita akan mendapatkan masuk surga bisalam, dengan sejahtera ataupun dengan selamat. Mudah-mudahan dengan kita memahami firman Allah tadi dan juga hadis baginda Nabi Muhammad SAW, kita dapat mengamalkan dalam kehidupan seharian kita, sehingga kita sentiasa dapat menyebarluaskan salam dan juga saling menghargai satu sama lain, sama manusia, dengan kita minta izin ketika kita masuk ke rumah orang dan memberikan salam kepada mereka, dan sekaligus kita sentiasa mengucapkan salam bersama keluarga dan dalam kehidupan seharian kita. Dengan demikian maka rahmat Allah, keberkatan daripada Allah, dan sekaligus ridha Allah dan mendapat surga Allah, kita akan mendapatkannya. Sekian, kita akhiri kuliah kita pada kali ini dengan ucapan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.